ជម្រាបសួរខ្ញុំបាទពិសិដ្ឋបាទខ្ញុំជឿជាក់ថាបងប្អូនប្រហែលជាភាគច្រើនចូលគេងហើយបងប្អូនខ្លះក៏នៅមិនទាន់ចូលគេងបាទហើយខ្ញុំជាឱកាសនេះដើម្បីធ្វើជូននៅខ្សែវីដេអូ live មួយដែលខ្ញុំសូមបង្ហាញជូននៅប្រធានបទមួយពាក់ព័ន្ធជាមួយបេសកកម្មដែលយើងកំពុងតែបន្តធ្វើនៅក្នុងការចូលរួមជួយទៅដល់បងប្អូនយើងនៅក្នុង Mastery 2.0ហើយនៅមុននេះបន្តិចខ្ញុំទៅតែបញ្ចប់ការជួបជុំជាមួយនឹងបងប្អូនយើងនៅក្នុង Mastery 2.0 ដែលនៅពេលល្ងាចនេះមានគ្នាប្រហែលជា750នាក់ដែរដែលយើងបានចូលរួមប្រារព្ធនៅការផ្តល់ជូនដល់ Mastery 2.0 Group 2នៅសញ្ញាបត្រក៏ដូចជានៅវិញ្ញាបនបត្រក៏ដូចជាកម្មវិធីសម្រាប់អបអសាទរដែលគាត់បានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងរយៈពេល6ខែបាទហើយអ្វីដែលយើងមើលឃើញថាកម្មវិធីដែលយើងបានធ្វើកន្លងមកយើងបានបញ្ចប់ក្រុមទី1ហើយនៅពេលថ្ងៃនេះយើងបានបញ្ចប់ក្រុមទី2យើងមើលឃើញថាសន្ទុះនៃភាពរីកចម្រើនរបស់បងប្អូនយើងនៅក្នុងក្រុមការងាររបស់យើងនៅក្នុង Mastery មានភាពរីកចម្រើនលឿនបាទអ្នកដែលពីមុនមិនទាន់មានក្រុមហ៊ុនអាជីវកម្មឃើញថានៅពេលបច្ចុប្បន្នគាត់មានក្រុមហ៊ុនអាជីវកម្មបាទសូម្បីតែប្អូនប្រុសដែលអាយុ25ឆ្នាំក៏គាត់មានជាក្រុមហ៊ុនអាជីវកម្មនៅក្នុងវិស័យអចលនទ្រព្យហើយអ្នកដែលគាត់មានសាខា business របស់គាត់ពីមុនមកគាត់មានតែមួយកន្លែងពីរកន្លែងឥឡូវគាត់មាន6កន្លែងអញ្ចឹងនៅក្នុងប្រធានបទនេះអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយគឺតកតងជាមួយនឹងភាពរីចម្រើនសន្ទុះនៃការដើរទៅមុខដ៏លឿនរបស់បងប្អូនយើងនៅក្នុង Mastery 2.0 ដោយសារអ្វីដែលជាកត្តាសំខាន់បើពួកគាត់សិតសឹងជាអ្នកដែលមានភាពឆ្លាតវៃមនុស្សដែលប្រកែបាទដោយសារនៅពេលដែលយើងធ្វើការជាមួយនឹងមនុស្សដែលប្រកែលទ្ធផលលឿនបាទលេចធ្លោដោយបងប្រុសម្នាក់នៅក្នុង Mastery 2.0 របស់យើងដែលនៅពេលថ្មីថ្មីនេះគាត់បានប្រឡូកនៅក្នុងអាជីវកម្មមួយបាទតែពិតគាត់មានអាជីវកម្មមួយគឺតើតើជាមួយនឹងការផ្ដល់នៅប្រាក់កម្ចីបាទផ្នែកប្រតិបត្តិកដែលនៅក្នុងវិស័យ Micro Finance បាទគឺស្ថានភាព Micro Finance ទៅអ្វីដែលគាត់អនុវត្តបានបន្ទាប់ពីគាត់សិក្សារៀនសូត្របាទមករយៈពេលនេះគាត់មានផ្នត់កំណត់មួយដែលបង្កើតដែលមាននៅលំនាំនៅក្នុងការអនុវត្តការងារគឺគាត់និយាយថា I work with the best អញ្ចឹងនៅពេលដែលធ្វើការក្នុងក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់គាត់និយាយថាតើតើអ្នកណាដែលមានសមត្ថភាពល្អទៅគាត់ពេញចិត្តនៅក្នុងការធ្វើការជាមួយអញ្ចឹងធ្វើឲ្យសន្ទុះនៃភាពរីកចម្រើននៅក្នុងក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់បុគ្គលិកម្នាក់បាទស្មើនឹងគេ3 4នាក់បាទគាត់និយាយថាបុគ្គលិកគាត់3នាក់ស្មើនឹងនៅកន្លែងផ្សេង9នាក់អញ្ចឹងវាគឺជាចំណាយមួយដែលសំខាន់ដែលអ្វីដែលខ្ញុំផ្ដោតនោះគឺតកតជាមួយ resourcefulness emotional passion strength ដែលមនុស្សនៅពេលដែល discover ឃើញនៅ resources នៅផ្នែកខាងក្នុងធ្វើឲ្យលម្អឿននៃភាពរីកចម្រើនរបស់គាត់កើនឡើងលឿនបាទអញ្ចឹងដូចបងប្រុសមួយគាត់បាននិយាយថាបន្ទាប់ពីគាត់ចូល Mastery 2.0 គាត់ស្គាល់អ្វីទៅដែលហៅថារសជាតិនៃការកើនឡើងនៃប្រាក់ចំណូលនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនគុណ2បាទហើយបងប្រុសមួយដែលគាត់បានបែងចែកការពីរងាយមិញតែប៉ុន្តែក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់គុណ4បាទអញ្ចឹងបេសកកម្មដែលយើងកំពុងតែបន្តធ្វើបាទហើយយើងបានធ្វើក្នុងរយៈពេលជិតមួយឆ្នាំនេះនៅក្នុងកម្មវិធី Mastery 2.0 គឺគោលដៅសំខាន់គឺជួយទៅដល់បងប្អូនយើងដែលជាសហគ្រិនបាទសហគ្រិនរបស់យើងនៅពេលបច្ចុប្បន្នគឺយើងមានបញ្ហាមួយគឺបញ្ហាដែលយើងអត់ដឹងថាតើយើងខ្លាំងអីយើងប្រកែអីប្តីស្រឡាញ់របស់យើងអីគេនៅពេលដែលគាត់អត់ដឹងថាគាត់ខ្លាំងអីបាទគាត់ធ្វើអីក៏ធ្វើដែរគាត់រត់តាមលុយបាទគាត់ជាអ្នកប្រមាញ់អញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់រត់តាមលុយរត់តាមឱកាសគាត់មិនបានប្រកាសឱកាសនៅពេលនោះធ្វើឲ្យគាត់ហត់នឿយបាទអស់កម្លាំងដែលសំខាន់ដែលខ្ញុំនិយាយនៅទីនេះ2គឺអស់កម្លាំងលុយនិងអស់កម្លាំងចិត្តបាទ
chẳng được bây giờ có cầm lang lối có miền bản hà hay được bây giờ có cầm lang chất có miền bản hà chẳng được bây giờ mình nuôi dương mình ban xoay vô là pi đây là lành xoay vô là phép khăn thôi ao đồng nai chỉ vẫn là chịu cả một con miền bản hà cứ ở thôn thiên pi tầm khăn và đại kiểm chặt tổng thạc cầm lang lối nâng cầm lang chất và chẳng được bây giờ bỏ bộ như được trong mastery thu bao nhiêu chúng ta tầm khăn để có phơi ban cứ tam là dễ cả prapra nâng technologies mùi chùm nuôn tầng psychological technologies mà này thà và chạy có phải chia đồng bày bằng bằng vật này của bán và chạy có phải chia đồng bày vót tung rồi khơi nhập hiệp khăn chẳng được về để con chạp đàn ạ thì vọt lực đâm lấy chất bỏ con bỏ cá được dựa xa con ăn là làm được tạm hiệp khăn bỏ con thôi bây giờ bỏ con bị phiêu đi chùm ăn bà đi chùm ăn lươn chẳng đôi nhìn bà ông thấy mỗi để con phơ real estate thì dạp bê bì khai con lộ bàn tè chùm nôn mà rồi lùi về bà chẳng chẳng bà cơ tới chẳng bà nẹ khlác con mà chẳng nắm con lộ bàn mà nó đọc lùi về tại con phơ bì khai con bàn lộ tờ đò mà rồi lấy con tập hai em tiết con thèm thầm mặc hai chiếc tiết con lội bàn bạch sập lùi về tiết chẳng vậy để khi nhóm mơ khơi nơi về đại nhóm bàn xoay dù nơi đây sẽ là nơi phép khăn là bọc nhóm nhóm chạp đà ăn một là cái ca mũi rôm dù mũi ca chú chôm chơi nhóm bọc bọn bọn dương được trong mắt thì thu bọn nhóm dương khơi anh thà xa công là bọn dương trong cua xa là bọn dương miền dân tu miền phép rì chìm ra thầy dùng bày đại nhóm nơi châu nơi mục thân nạ riêng nơi bực ở nơi ngày mình ý bà nơi ngày mình ý bà nơi thà nơi bề đại dương phơ ca prarup nơi thi bậc nơi bình ban đã bạn cái đôi chia phần trọng cầm thi sắc xa thì về mỗi khái và nhóm đồng phơ đầu đó sọ tập này và nhóm số bài nhóm bị đi nhóm mơ khơi nơi nơi phía chúc chi nơi phía bình chim ran rồi bà con nhóm mơ khơi là con bà con thật con chia là kỳ đời xa xung bay đẹp ôn khla đại có cặp bông thật tốt sơn được sai vì đâu đã có bông được phơi đi bạn đã phơi được quạt châu được không cảm thấy và đời hai là mùi nước quạt miền ở bờ sạn được không cả châu luôn cảm thì ở quay đa sầm khăn đài khi ông bạn sắp xa đến số chùm mùi năng rất đẹp rồi bỏ lộ Robert Kiyosaki được không chùm nông rất đẹp tầm một phần bỏ lộ Robert Kiyosaki khi ông riêng làm phí vị thị giác được không cả tu tiên là cốt rồi bỏ business nên tu tiên là cốt rồi bỏ một nước và bắt đầu từ lớp passion, strength and experience, past experience. Cho nên bây giờ nhóm mơ cả sai này có đáp phía xa bỏ có đáp xong đây bỏ có dư lòng bi tất chất bỏ có đang làm lại lời chứ bỏ có nhóm này dây thà bỏ ôn miên chùm nưa chật kết tha ở quay đà nạ đất tầy nên không cảm thấy bỏ dư có follow what's work hay ở vậy để nhóm bằng hạt bằng hai miền là cái nào nghi simple giờ tại anh vót hay quạt từ tổ ban là tập hợp lại cả chân sủng nô su tha ta dương sư đề sọ chân có nhóm bàn để dạy thà mà sân dịp ôn chỗ nhóm tình nia thà ôn nâng o côn nhóm được khen là cột hay là nghệ mấy nít quạt dạy quạt bàn chơi ba mạ bỏ quạt chỗ ruột đập hay quạt nhiều pi đồng nai chỉ vật là bỏ quạt môn pe chỗ cam thi hay là bên đi cọt miền phía đi chim rán cọt phật đô luôn chúng mình cao bằng cả crom mà crom đại cọt phơi từ lời cầm rô à trong hạt tròn và hay cọt cái phong tại tổ sơn an nơi không cảm thì bằng nhom là bên đi đại và chân ở vậy nhom lớn là nít cứ chia đầm na về cả cam muối đại nhom ban mơ khơi chùa bỏ nhom đại nhom trở đàn về ba chỉ bằng tăng pi bầm muối bầm bầm chín năm muốn là về được nhom chặt đàn đa lực lớn này và tam bất đồng na lớn này trong bàn mở khơi du hơi muốn về khi chập ra tại đồng na ca được khi chập ra cứ chạm bị qua đỏ mùi ở quay để khi bàn phơ và bắt tay khi phơ được cầm chặt ở phía được tí tăng pi chân nam pi pon và mùi pi pon và mùi pi pon bẩn và hay dùng bây giờ là không về để khi sắp xa đến sốt là scope chia lại có khi tay tại bóng ca là learning club nếu về được khi ông thua ca nơi ông một phép và chế độ cầm chặt cho bọn ông một phép xem xét có khi ông bỏ ca nơi learning group
nên thì thật nhiều bọc cát ở miền nơi crom nè sắc xà hay khi ông sầm rò đặc biệt nhóm rụm lất la với nơi đồng nai chịu vất ca nghe được nhóm bạn thôi cả lòng máu hoặc nhóm mình đang thả ồ ta vất ở vậy được nhóm phơi được bên ít cứ nhóm bạn thôi bị môn máu hơi tại bị môn máu cứ nhóm phơi đòi sợ chật smart chật mình là cái nạn business về bài cho bán nhóm phải cho là cái nạn business room cho môi nâng purpose room cho môi nâng và thâu bổng nón đại nhóm bỏ cao sản phẩm chịu vật là bỏ nhóm cứ nhóm đá lơ vị thầy mỗi đài nhóm do chất cầm nâng do chủ vật là bọc nhóm thuê chia xa nhóm do luôn nhóm thuê chia ủ tới họ sầm rạp đã được tây nhóm miền vì nấy nhóm miền tổng lo là nó ca hát bột lúc đám tăng personal bọc nhóm là nạ bọc côn còn cô xa là nó chịu cáp đồng bấy bọc cát ở miền ở tỷ bột bọc cát ở miền cả ta chúng nói sầm rạp đẹp xây thiệt chẳng là về lại nhóm bàn đa lời lớn đi vị trí bên cả cả một hệ sinh được trong master thủ khoa nhau đã chỉ sinh mệnh được phó thầm mấy mối hai tập vật ngày này cứ ngày đã master bài làm tan còn điểm chọn cảm thì happy birthday một sinh nhật còn nữa luôn và trong ngày này cứ ngày happy birthday và còn đã có lo máu chương tài đẹp rộp chờ luôn xả tàu cho mọi con tại vậy đã khi nhóm từ tuổi ba đến bảy ba nhóm hiện như vậy tha master bảo nhóm có chia một nửa group đại ban châu group nơi trong cả chất công tác nơi chịu vật bảo nhóm đồng bài ở phần lư nơi chịu vật bảo nhóm lư chập bị bê đại quạt chiên chương châu mà tập đại cầm chia được ngày thì mà phải mũi khai mình thôn á làm khai và khai bộ mũi mình thôn á cứ là chạm bị bọn đọc bầy và được về để con chiên chương cho tập đầy cầm chia đồng bầy non vô nơi tu sân nạp chia cô cũng nâng chân xa rồi bỏ rơi chữ đẹp rồi bỏ lộ Robert Kiyosaki cho một sọc mà được về đó cứ tầm khuôn khá nhóm tầm bỏ ông đại ban cho rùm nơi không cầm thi rồi bỏ nhớ cứ còn miền cạp lọc vào đầu chứ vật còn miền phía bên trên ra và chân vì cái chữ về cả cả mỗi đài một cái là đã miền cao liên tục hay ở ngoài được nhiều người tin đi và sân chỉ bỏ bóng chứ để con bạn cho luôn cả bị thay mình là nghề mình vì sẽ bỏ bóng mà bị mà sẽ đi thử phải ở group 4 group 3 group 1 và để về con cho má con khơi con thơ chỉ xa xây đăng lư được hiệp đi chìm ra bỏ bóng chứ để không mà sẽ đi thử phải ở tầng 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 o và tầng group chrome mà tập bất sống bay để cầm tì buồn đại quan tư tại cha đa bản tuy sao đa còn bên này miền cao phật đồ chia này và nè khác quan phật đồ tại tông chúng môi được tụng lo nè không cao luôn đời bảo quan chúng vật động quan cha đa thừa với môi đam miền lại cái nào lo và sai chiêm môn đại quan miền tụng lo khó trời chiêm môn chúng vật cầm cố xa bảo quan lo và sai chiêm môn và business bảo quan lo và sai chiêm môn đại gia sản phẩm cầm tì buồn môn pe quan châu nè không cảm thấy nhưng offer special program và đại nó sọc cái kêu bọc nhóm quạt phở bay ngay quạt chà chết mà mơn là tại sản phẩm của quạt nhóm đó chỉ complimentary ở quạt hay sản phẩm bóng bóng dương nước nông trong tìm mua thì bi thì bấy quạt bằng thả bị ca cho luôn thay bật tốt của đồ chí ẩn mình khó mà chết luôn chẳng nửa bây là quạt châu máu quạt miền phép đi chẳng ai tại sao quạt bàn chụp ní quạt bật to nước nông ca nó vọt nơi chưa được xa Trusted Expert Masterclass chẳng ở ngoài được nhóm dân tí đi bà cứ chia đồng nà về cả cam chủ vật mỗi đại nhóm bàn bọc cả nơi không trong một bộ giới sẽ được không phía leadership cứ dân miền về cả cam bộ giới cứ to lead humanity into success and financial growth và đất non một nút tất cả phía chụp chơi được phía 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 và chụp chơi để dân dân tí đi cứ sự đánh số play chật số của phía lộ và chúng nó càng là trong cuộc xa miền sự phép được cùng và miền tự nhiên tự động lo được trong sự cùng ca cho luôn chui áp hiệp vọt sự cùng và chẳng miền chả có lo mau được phép bạch nó phê là thamay thamay đi nhưng khơi thả bỏ bộ ôn một dưới bàn cho luôn được trong sự cam phép sự cùng bàn cho luôn được trong ca áp hiệp vọt sự mặt phép nó và chúng nó tìm mua được nhóm sự kết khơi cứ nó phê để có
រៀនសូត្របានភាគច្រើនគាត់ខ្លះជាអ្នកដឹកនាំល្អនៅក្នុងក្រុមរបស់គាត់នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់ហើយគាត់ចាប់ផ្ដើមទទួលបានការកោតសរសើរពីក្រុមការងាររបស់គាត់តែពីមុនគាត់មានអារម្មណ៍ថាគាត់ពិបាកនៅក្នុងការដឹកនាំពិបាកនៅក្នុងការសម្របសម្រួលក្រុមការងាររបស់គាត់តែនៅពេលបច្ចុប្បន្នគាត់ feel ដោយសារភាពរីកចម្រើនមួយដែលអ្នកខ្លះគាត់គិតថាគាត់ពិបាកនៅក្នុងការស្វែងយល់បាទសម្រាប់ខ្ញុំគឺនៅពេលដែលខ្ញុំសិក្សាជាមួយនឹងគ្រូធំរបស់ខ្ញុំនៅសហរដ្ឋអាមេរិកគាត់តែងតែនិយាយថាភាពរីកចម្រើនរបស់យើងគឺពេលខ្លះគឺ power របស់យើងអំណាចរបស់យើងមានន័យថាទីមួយគឺយើងអាចបញ្ជាខ្លួនយើងបានឲ្យយើងមានវិន័យល្អមានទម្លាប់ល្អយើងបញ្ជាខ្លួនយើងឲ្យធ្វើសកម្មភាពចាំបាច់ដើម្បីយើងទទួលបានភាពរីកចម្រើនហើយបន្តមកទៀតគឺយើងមានឥទ្ធិពលយើងមានអំណាចនៅក្នុងការសម្របសម្រួលដឹកនាំក្រុមការងាររបស់យើងឲ្យគាត់ធ្វើកិច្ចការប្រកបដោយយកចិត្តទុកដាក់និងធ្វើប្រកបដោយវិន័យធ្វើប្រកបដោយទម្លាប់មួយដើម្បីបង្កើតនូវលទ្ធផលការងារប្រកបដោយភាពរីកចម្រើនបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលបងប្អូនយើងបន្តនៅក្នុងបេសកកម្មជីវិតរបស់យើងគឺ grow បាទ learn and grow យើងត្រូវ learn យើងត្រូវ grow នៅពេលដែលយើង learn យើង grow the more you learn the more you earn នៅពេលដែលយើងរៀនបានកាន់តែច្រើនយើងទទួលបានប្រាក់ចំណូលកាន់តែច្រើនបន្តែនៅពេលដែលយើងវិភាគពាក្យថា income មនុស្សភាគច្រើននៅពេលដែលគាត់និយាយពាក្យថា income គាត់និយាយរឿងលុយលុយលុយលុយបាទមុនពេលយើងបានលុយតើ income អីខ្លះដែលយើងអាចមានបាទដូចនៅក្នុងចំណោមបងប្អូនយើងនៅក្នុង mastery អ្នកខ្លះគាត់កើនឡើងនៅ relational income បាទគាត់កើនឡើងនៅការតំណងក្រុមគ្រួសារគាត់មានសុភមង្គលគាត់មានភាពសប្បាយរីករាយបាទគាត់មានជំនឿចិត្តបាទអ្នកខ្លះពីមុនមកគាត់ feel ថានៅពេលដែលគាត់ទៅអង្គុយទៅជជែកជាមួយនឹងអ្នកដែលមានជាងគាត់អ្នកដែលមានតម្លៃធំជាងគាត់នៅក្នុងជួររដ្ឋាភិបាលគាត់មានអារម្មណ៍ថាគាត់ហាក់ដូចជាមិនសូវមានទំនុកចិត្តតែបន្ទាប់ពីគាត់បានសិក្សារៀនសូត្រអនុវត្តនៅចិត្តសាស្ត្រក៏ដូចជាយុទ្ធសាស្ត្រនៅក្នុង Mastery គាត់ចាប់ផ្ដើមអនុវត្តគាត់ចាប់ផ្ដើមហ៊ានគាត់ចាប់ផ្ដើមទទួលបាននូវការគោរពការសរសើរពីអ្នកដែលគាត់មានឋានៈធំជាងគាត់ចឹងនេះនៅក្នុងទម្រង់នៃ personal development នៅពេលដែលយើងនិយាយពាក្យថា income ទទួលបានការគោរពការរាប់អានក៏ជា income ដែរចំណូលបើការកើនឡើងអានេះគឺជាឫសគល់មួយដែលមនុស្សភាគច្រើនគាត់ប្រែពាក្យថា income គឺប្រាក់ចំណូលបាទនៅពេលដែលយើងគិតឲ្យស៊ីជ្រៅពាក្យថា income គឺ growth បាទ improvements enhancement បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងទទួលបាននៅការផ្លាស់ប្ដូរលុយវាគឺជាធាតុបំសំនៅពេលដែលយើងចេះដឹងនៅពេលដែលយើងមានសម្បត្តិពិសោធន៍នៅពេលដែលយើងមានកិត្តិយសគេឈ្មោះនៅពេលដែលយើងមានតំណែងល្អនៅពេលដែលយើងមានគុណភាពផលិតផលសេវាកម្មល្អនៅពេលនោះលុយវាត្រូវបាន attract តាមរយៈអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយពីខាងដើមបើសិនជាយើងអត់មានគេឈ្មោះល្អយើងអត់មានទម្លាប់ល្អយើងអាចមានចំណេះដឹងយើងអាចមានបទពិសោធន៍យើងអាចមានសមត្ថភាពយើងអាចមានការតំណងនៅក្នុងសង្គមបានល្អប្រសើរបាទផលិតផលឬក៏សេវាកម្មរបស់យើងអាចមានគុណភាពល្អប្រសើរអញ្ចឹងលុយក៏មិននៅក្បែរយើងដែរព្រោះលុយត្រូវការភាពតេទៀងបើមិនជាយើងមិនមានភាពតេទៀងបាទទាំងលុយទាំងមនុស្សល្អល្អគាត់មិននៅក្បែរយើងទេដោយបងប្រុសមួយនៅពេលបច្ចុប្បន្នគាត់តែងតែនិយាយថាអ្វីដែលគាត់ធ្វើបានគឺគាត់ attract the right people ចូលទៅក្នុងក្រុមការងាររបស់គាត់អញ្ចឹងធ្វើឲ្យលម្អឿននៃភាពរីកចម្រើនរបស់គាត់ដើរទៅមុខលឿនអញ្ចឹង attraction គឺជាចំណែកមួយនៃ income ដែលនៅពេលដែលយើង create more power to attract បើភាពរីកចម្រើនរបស់យើងមានលឿនដែល Jim Rohn បាទ philosopher របស់សហរដ្ឋអាមេរិកគាត់តែនិយាយថា success is what you attract ហើយភាពជោគជ័យគឺអ្វីមួយដែលយើង attract មកនៅពេលដែលយើង when you become an attractive person នៅពេលដែលយើងខ្លះទៅជាមនុស្សម្នាក់ដែលមានភាពតេទៀងភាពតេទៀងរបស់យើងដោយសារអីខ្លះសមត្ថភាពចំណេះដឹងជំនាញសេចក្តីស្មោះត្រង់បាទភាពអត់ធ្មត់អាកប្បកិរិយាទម្លាប់ល្អប្រសើរកិត្តិយសគេឈ្មោះរបស់យើងល្អនៅពេលហ្នឹងគឺយើង attract បាទ attract attraction គឺជាមូលដ្ឋានគ្រឹះដែលធ្វើឲ្យយើងទទួលបានភាពជោគជ័យអញ្ច
ចឹងសម្រាប់អ្វីដែលខ្ញុំសង្កេតឃើញបងប្អូនយើងនៅក្នុង Mastery 2.0 គឺគាត់មានលក្ខណៈសម្បត្តិមួយគឺគាត់ចាប់ប្រាំ attract ហើយអ្វីដែលខ្ញុំកំពុងតែគិតហើយបានមើលឃើញដំណើរផ្លូវគឺបន្ទាប់ពីគាត់ចប់បាក់ក្រុមទី1ក្រុមទី2គាត់ចប់ខ្ញុំនឹងបង្កើតនៅយន្តការទៅក្នុងការជួយជ្រោមជ្រែងគាត់ដែលអ្វីដែលខ្ញុំនឹងរៀបចំគឺ self reliance បើថាពួកគាត់គ្រប់គ្រងដោយខ្លួនឯងបាននៅក្នុងចំណោមក្រុមរបស់ពួកគាត់ដែលគាត់អាចបន្តបេសកកម្មនៃ mastery ធ្វើជីវិតរបស់គាត់រីកចម្រើនដែលខ្ញុំជឿជាក់ថានៅពេលដែលខ្ញុំ introduce នៅ strategy នៅយន្តការដែលខ្ញុំបាន design សម្រាប់ពួកគាត់គាត់នឹងទទួលយកគាត់នឹងពេញចិត្តដោយសារតែវាគឺជាអ្វីមួយដែលដោយ Peter Drucker គាត់និយាយពីអង្គការដែលរស់នៅដោយខ្លួនឯងឬក៏អង្គភាពដែលរស់នៅដោយខ្លួនឯងឬក៏ក្រុមដែលរស់នៅដោយខ្លួនឯងមានន័យថាគាត់គឺជាក្រុមមនុស្សមួយក្រុមដែលមានការយកចិត្តយកថ្លើមគ្នារហូតគាត់ជួយជ្រោមជ្រែងគ្នាទៅវិញទៅមកធ្វើឲ្យដំណើរការអនុវត្តអាជីវកម្មរបស់គាត់រីកចម្រើនបាទអញ្ចឹងខ្ញុំជឿជាក់ថានៅពេលដែលគាត់បន្តដំណើរជីវិតរបស់គាត់បន្តពីគាត់បានហាត់វឹកវើលផ្លូវចិត្តយុទ្ធសាស្ត្រទាំងសុខភាពទាំងកិច្ចការជាច្រើនតំណែងតំណងក្រុមគ្រួសារការគ្រប់គ្រងក្រុមការងារគ្រប់គ្រងក្រុមហ៊ុនបាទតំណែងមួយអតិថិជនគាត់គប់វើច្រើនបន្ទាប់ពី6ខែនេះទៅខ្ញុំជឿជាក់ថានៅពេលដែលខ្ញុំ launch នៅពេលដែលខ្ញុំ introduce នៅយន្តការថ្មីសម្រាប់ពួកគាត់ខ្ញុំជឿជាក់ថាអ្នកដែល commit គាត់នឹងបន្ត 2x 3x 4x 5x នៅ 6x ឬក៏ 10x business របស់គាត់ income របស់គាត់បាទខ្ញុំនិយាយដោយសារតែមានផុសតាសូម្បីតែអ្នកដែលមានប្រាក់ខែបាទមានតពិតនៅក្នុងក្រុម Mastery របស់យើងមានមនុស្ស2នាក់បាទមានបងប្រុសមួយគាត់ double income របស់គាត់ដែលប្រាក់ខែរបស់គាត់ពីមុនគាត់និយាយថាខ្ទង់ប្រហែលជិត72000ទៅពេលដល់ double ខ្ទង់ប្រហែលរបស់4000មានបងប្រុសមួយទៀតដែលគាត់មានឱកាសនៅក្នុងការ double តែគាត់ choose not to accept បើសិនជាគាត់អញ្ជើញទៅខេត្តប្រាក់ចំណូលរបស់គាត់នឹង double តែគាត់ចាំបាច់ទៅអីបើសិនជាគាត់នៅភ្នំពេញបន្តពីគាត់ចូលនៅក្នុង Mastery គាត់បានបង្កើតក្រុមហ៊ុនមួយហើយហ្នឹងបាទអញ្ចឹងគាត់ត្រូវនៅភ្នំពេញគាត់ធ្វើការជាមួយក្រុមហ៊ុនដែលគាត់កំពុងទៅធ្វើរួចហើយគាត់ dedicate បាទគាត់លះបង់ពេលវេលារបស់គាត់ក្រៅម៉ោងសារអាទិត្យដើម្បីផ្ដល់ការជួយជ្រោមជ័យទៅដល់ក្រុមហ៊ុនដែលគាត់បានបង្កើតហើយអ្វីដែលល្អគឺក្រុមហ៊ុនដែលគាត់បង្កើតមិនចាំបាច់មានវត្តមានគាត់ទៅជួយទៅគ្រប់គ្រងទៅដឹកនាំពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃអង្គភាពរស់ដោយខ្លួនឯងបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយនៅទីនេះគឺជាលទ្ធផលនៃការដែលយើងមានបេសកកម្មមួយច្បាស់លាស់នៅក្នុងការជួយឲ្យបងប្អូនយើងពិសេសសក្តិនៅក្នុងចំណោម Mastery 2.0 បាទគឺ to lead humanity into success and financial growth នេះគឺជាបេសកកម្មចឹងអ្វីដែលខ្ញុំលើកឡើងនៅទីនេះគឺជាបទពិសោធន៍ពិតនៅក្នុងចំណោមបងប្អូនយើងដែលគាត់បានទទួលចេញពី Mastery 2.0 ដែលខ្ញុំជឿជាក់ថាបងប្អូនយើងប្រហែលជាឮម្ដងហើយម្ដងទៀតខ្ញុំនិយាយដដែលជាមួយនឹងអ្វីដែលខ្ញុំបានលើកឡើងគឺ Mastery 2.0 ដែលសម្រាប់ខ្ញុំបាទនៅពេលបច្ចុប្បន្នជីវិតរបស់ខ្ញុំពេលវេលារបស់ខ្ញុំក្រុមការងាររបស់ខ្ញុំគឺយើងធ្វើការយ៉ាងច្រើនជាមួយនឹងបងប្អូននៅក្នុង Mastery 2.0មិនមែនតែខ្ញុំម្នាក់ទេដែលជួយ support គាត់បាទក្រុមខ្ញុំទាំងអស់គ្នានៅពេលដែលគាត់ចូលកម្មវិធីក្រោយកម្មវិធីមុនកម្មវិធីបាទយើងគិតពិចារណាតាមដានមើលភាពរីកចម្រើនសិក្សាអំពីវិធីសាស្ត្រក្នុងការជួយជ្រោមជ្រែងសិក្សាអំពីកត្តារាំងស្ទះរបស់គាត់ដោយសារខ្ញុំជា coach ខ្ញុំត្រូវដឹងថាតាខ្ញុំធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យគាត់ស្វែងរកនៅរបស់ដែលគាត់ចង់បានតើអ្វីទៅដែលជាតម្រូវការអ្វីទៅជាគោលដៅអ្វីទៅជាក្តីសុបិនរបស់គាត់បន្ទាប់មកទៀតនៅពេលដែលគាត់ដឹងក្តីសុបិនគាត់ដឹងគោលដៅដែលគាត់ចង់បានហើយយើងត្រូវ ignite the passion link dream into purpose គោលដៅរបស់គាត់ផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងវត្ថុបំណង
động vòi chẳng có từ xoay rồi nơi mùa là hạt hạt ấy bạn thì có trong sống ra chụp trên nào vậy thì có trong bạn ông đồ xoay bóng ôn dương là tí nít đôi khi đây là về đã ông đồ xoay bóng ôn dương trong bạn ấy ông ấy dùng khăn cứ dương từ role purpose nó thô bụng nó mùa là hạt và nơi về để dương đang mùa là hạt passion dương là miền nơi an được phiệp miền nơi personal power nơi ắt nơi an được phiệp to khuôn đồng bằng dương take action về cái là dương an toàn che ấy cục còn thế ở đây dùng căn cứ dương miền nơi passion nơi về để dương nơi passion dương chấp ra miền an được phiệp nơi về để dương miền an được phiệp dương phơi cam một phiệp dương phơi cam phiệp dương riêng dương phơi dương riêng dương phơi dương được tụ bàn lập phò nơi về đây dương chui support phụ quát xoay ra nơi thuộc bóng non khơi hơi dương chui ra nơi mùa là hạt khơi hơi ở vậy là dương trời ra tiền nó cứ sắc xa xoay dương là ông bị block ông bị cả ta riêng sẽ ổn sạc đại ổn sạc xong khám cứ luôn gọn nâng cả ta môi chụp nguồn tiết đại cả trên phía cả ta khẳng cảm chẳng được về đại dương ra thuộc bóng non ra cô đại chỉ vật bọc quạt khơi hơi dương rau thuộc một non rau mùa hạt khơi nhá dương trời rau cả ta đang sẽ rồi ra rút một môn hiệp chụp chơi dương nghe riêng sẽ cao một phép là dương phơ bì mà thay tên mà thay bì na còn phơ bàn và ta ở đây là dùng cứ là tập hợp dương phơ sẽ cao một phép bán ta là tập hợp khọc này why rồi ra thì dương miên cả ta đang sẽ Obama tha và sân chị bóng bố nâng coi được nhông chẳng rồi hai nơi khăn mốc cái đạn lôi cái đạn mi cái đạn bình ao dương lục đại từ giờ ta quay đại sùng khán nơi mông dương đấy cứ cứ chọn bà chẳng dừng mơ khơi dừng mơ khơi mi dừng mơ khơi bình dừng mơ khơi lôi ta quay đại dương sùng đại rê rê đó dương được về đại dương lục đại tới dương mi cứ chọn rê rê dương đại cứ chọn rồi có rồi nè là băng là bao nhiêu được bên ấy ở vậy để dùng cặp bông ta sẽ có ngôn cứ nó cũng nên là bao nhiêu belief là bao nhiêu attitude là bao nhiêu cách kể ra là bao nhiêu tập lọc là cái nông ca rút nơi mình phép bọc ôn trong cổ xa là bao nhiêu đã chia rộng bằng dân ta như thôi chẳng mấy dù mình ai đồ sạch xa là hết ba thế ở vậy thì dân trời thôi cứ dân trời synchronize dương thân phương process mỗi cái hạt alignment đối bóng phụ như là không mastery thu phán nhau đại lạc khá là hồ đó còn mình phán nhạc trong phụ xa sử tại bài bạc này được về đại quạt dâu dự đồ xa bọc nhóm thực ra và mấy phía dưới trời rời khi mình phía mình cùng chẳng riêng là lại chẳng bóng phụ mình ai ta ô đảm bây ở nhóm chút chơi lươn và đồ đồ mà nụ đại rộp an vì thế đồ bóng phụ và đồ ăn cao thì và đồ các cái đô các kỳ gia bọn mình dựng đô áp tạ trả đặc dựng đô thùng lò dựng đô dùng nửa dựng đô nơi ca dô khởi dựng đô nó phát nọt cầm chân nó về để dựng đô bà chỉ vẫn chấp ra mình ca phát đô chân ở vậy là khi nhóm chủ nghiệp chung được tí đi cứ chia bê sẽ cả cảm bà sân chỉ nhóm krom cả nghe cả đôi chữ bong ôn nên không hoàn thành thủ khoa nhau mình miên bê sẽ cả cảm cho bà lo thế phía bên chúng ta là bỏ dưỡng gọi miền này ớt miền đôi bong ôn khác quạt ban lực lang thà quạt đa vùng về chiếc đọc cho năm chiếc một phẩy cho năm bà nó chưa được thoa mà đà sắp đọc chưa được thoa mà đà ở vậy là dùng khăn cứ dương start from somewhere nhưng tôi chắp ra vì chúng ta mùi quay đôi nè khá nè chụp chi mua chụp nôn đại bom phun phá chi score brand của bà con ông mà được đối KFC và KFC cứ quạt chắp răng được về quạt ở chỗ học play và hay nè khá tiết quạt chắp răng được về đại quạt ở chỗ học chiêng hà chiêng bản chất ở bản nhà thì về lấy chắp răng mình ấy thì còn thà bờ sân chỉ dương bản chắp răng early đại chúng ta thì dễ cha sầm rạp mẹ đại bậc ca thơ ca này không có muốn chỉ tu tới quạt cho ca giờ lại early hay quạt live early live early và xa chiên châu lết hay live early nè class châu lết live lết có mình lo này nè đại châu early hay finish early lo chỉ quạt tránh để ra quạt finish nó lo
chân nơi không đồng nai chỉ vật bỏ dưới ưu tự hồ đã khác quạt start cầm hôn early nơi bề quạt nơi mình chân quạt financial success quạt chụp chơi này là thuốc early này chân quạt ai exit quạt ai đa chân vì cầm hôn bỏ quạt nơi bề đại quạt là dụng xàm chiên xài chiên quạt đa bạc và đội bóng xây nơi không Madrid 2.0 group 2 nơi bề đại quạt châu nơi không cảm thấy quạt ban cầm nát câu đai của quạt quạt trong miền freedom quạt trong thua ở business bỏ quạt ai đã đòi mình chạm bắt miền bỏ miền quạt chân room chỉ môi những face cả cam chủ vật room chỉ môi những vật thổ non không chủ vật bỏ quạt room chỉ môi những face cả cam này cầm ca ngày bỏ nhóm cả đôi chỉ bóng phổ như này không mastery thủ quan yếu đại kiện của chúng ta mở khơi này không mastery bỏ dưới cứ dương miền chặt tục thạch chỉ bất thiệt trả nơi không bị sai cả cục rõ chịu cả nơi không bị sai phiền chỉ là nó là cả cục rõ nơi không bị sai cả cục rõ bắt bắt cả nơi không cầm hôn này hệ lại một thô lại cả đây và hệ xây xây tiền tại khi chặt tục quạt đôi chỉ bất trả chẳng là vậy đại dương ai phơi bán cứ dương bằng cao thì chỉ cầm rô đại nhưng một vùng tài bắt đầu là cả đôi bằng pro mà nè để không chấm nào cầm tí pi để cầm tí muối quạt ban chưa luôn chấm này để không ca bỏ hát bỏ hai từ đó bỏ bồn dưới để quạt trời ca ca riêng chấm nên propon cầm hôn bỏ quạt ở miền lạc nè bỏ bỏ xa đời xa bỏ pro mà nè quạt nơi không cầm hôn mà tha million đô la company để quạt tu bẩn tục vừa bách xâm rãi ban đọc liền đô la để không cầm hôn bỏ quạt nhưng mà chẳng nào bỏ pro mà nè tiết quạt vừa ca để không cầm hôn international mỗi đại chia cầu môn Martha billionaire Martha billion Martha billion mà sau chia sai cứ Martha billion bên thang cầu môn bạc quát miền lạc nạ mỗi đại đi chấm ra chạm đã chết có đôi chân không để chết chạm cao chia hoa chứ chân đại sao thì dương xoay dương lòng pi và thốt bồng non này không chủ vật bạc quát dương ban bằng ca nơi cầm rô mũi cứ ca bằng hàn bằng hàn bị xe chia private VIP mentoring program để bắt đầu chun chun cốt đồng bài chui cốt ao xâm lạch ba nơi cô đai đồng cốt nơi không phê về đồng lưu đồng phật để nghĩ mấy nít cốt bàn để dây thà cốt lụ cường trạng bỏ cốt bàn chỉ tràn cường để không dạy về của bàn sắp đà đi hay cốt bàn để dây thà cốt xâm lạch ba nơi thạ vị ca របស់ ប្រាក់ចំណូល របស់ គាត់ ដែល ពី មុន គាត់ រក មួយ ឆ្នាំ បន្ទាប់ ពី គាត់ ចូល mastery គាត់ ធ្វើ តែ 3 ដល់ 4 ខែ ស្មើ នឹង ប្រាក់ ចំណូល មួយ ឆ្នាំ powerful មែន ទេ បាទ អញ្ចឹង បេសកកម្ម របស់ ពួក ខ្ញុំ ដែល យើង កំពុង ទៅ ធ្វើ ជាមួយ គាត់ គឺ យើង កំពុង តែ រៀបចំ នៅ ប្រព័ន្ធ បាទ នៅ ពេល បច្ចុប្បន្ន គាត់ កំពុង តែ យក យុទ្ធសាស្ត្រ ដែល យើង បាន ផ្ដល់ ជូន គាត់ កំពុង តែ រៀបចំ ប្រព័ន្ធ ក្រុមហ៊ុន របស់ គាត់ và propon group grown sa phơ pon propon group grown bộc lực propon group grown phải kẹt nơi phải thay đổi thổ propon group grown ca mình chia tinh và chân số thật nhom chơi hẳn năng tức nhom mặt chơi theo vài đến các nhom chịu khẩu và chân được về là nhom mơ khơi nhạc quạt tơ ca ấy khá dương bàn thả ca chúng tôi nhạc đại khọt miền chúng lại đang gọi miền chúng đi kháng năng và nhom nhom nâng con chúng tôi nâng crom crom nhom nâng nâng con chỉ mà cha crom hôn cứ dương miền tu tít để con ca chẳng all prap nẹp chấm niên và nẹp chạy cái tê à o crom hôn trời ca này crom hôn trời ca này chắc nẹp chạy cái tê trời thôi ta chắc mình du thế chúng chưa trẻ tha đồng nai chưa vật bảo con đang miền sài phía bồng lai crom hôn đại đại cru sa bảo con ở khla thì chia crom hôn đại miền từng rồng mũi đại con ai miền freedom đại trong tay tay này dây được lòng mastery trong dây tha the pathway to freedom is first I do it, second we do it, and third they do it. Cho nên bây giờ bạn không hôn đại dương chạp đàm đại đại cửa xa cứ dương dây thà I do it. Tổ bỏ tiết dương cứ ế thím chạp bà dương miên công ca nghĩa là bây giờ bạn dương miên công ca nghĩa dương dây thà we do it. Tại sao dương chưa luôn mà không ca phư. Để bây đầm nạ ca mũi để bây đại dương miên propon dương miên process dương miên đầm na ca này không ca group chrome product bật ca ca nghe group department group này tặng ó và dương a cho nó cả cry chrome hôn bỏ dưới rồi hãy dương thì thà they do it để bên đó cứ dương freedom bản chất đầm na play để dương gặp phong cả đá đời xa sẽ đọc nhóc nhóm tụi tôi bàn được ca bổng vật vì
គ្រូខ្ញុំនៅខាងក្រៅ ដែលគាត់មានក្រុមហ៊ុនលក្ខណៈជា franchise អញ្ចឹងខ្ញុំយល់ដឹងរឿងនឹងបានច្រើនគួរសមហើយជាទុនបាទជាទុនដែលនៅពេលបច្ចុប្បន្នខ្ញុំមានជា share ខ្ញុំមានជាការចាប់ជាដៃគូជាមួយនឹងបងប្អូនយើងដែលកំពុងតែធ្វើលក្ខណៈជាក្រុមហ៊ុនហើយខ្ញុំកំពុងតែបើកសម្រាប់បងប្អូនសម្រាប់សាច់សាលហិតគាត់គ្រប់គ្រងអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំធ្វើដោយសារតែខ្ញុំរៀនបានពីគ្រូរបស់ខ្ញុំតែគាត់មាន franchise នៅសហរដ្ឋអាមេរិកហើយមានមិត្តភ័ក្តិនៅសិង្ហបុរីគាត់មាន franchise business របស់គាត់ជា founder អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងសិក្សាជាមួយនឹង founder តែគាត់ចាប់ផ្ដើមពីលក្ខណៈក្រុមគ្រួសារអញ្ចឹងយើងដឹងថាតើដំណើរការដែលចាប់ផ្ដើមពីជំហានទី1ទី2ទី3ទី4ទី5ដល់គាត់ដើរចេញពីក្រុមហ៊ុនហើយក្រុមហ៊ុនកាត់តែរីកទ្វេដងគុណ2គុណ3គុណ4គុណ5អ្នកខ្លះគុណ10លើ10ទៀតអញ្ចឹងយើងបានដឹងហើយអ្វីដែលមានលក្ខណៈល្អប្រសើរនោះគឺការបង្វឹករបស់យើងរួមបញ្ចូលជាមួយនឹង life coach ជាមួយនឹង relationship coaching អញ្ចឹងដោយសារខ្ញុំកំពុងតែទទួលនៅ certification ពីក្រុម Tony Robbins បាទយើងរៀនទាំង business coaching យើងរៀនទាំង relationship coaching យើងរៀនទាំង life coaching អញ្ចឹងយើងមានលក្ខណៈមួយពិសេសនោះហើយគឺជាអត្តកម្បាំងដែលធ្វើឲ្យបងប្អូនយើងនៅក្នុង Mastery 2.0 ក៏រីកចម្រើនដោយសារតែយើងបញ្ចូលនៅកម្មវិធីមួយដែល trainer speaker ខ្លះគាត់អាចនឹងចាក់ចូលទៅក្នុងផ្នែកនេះបានគឺតកតងជាមួយនឹងដែលខ្ញុំកំពុងទៅធ្វើគឺរួមបញ្ចូលតាំងពី spiritual coach រួមទាំង life and relationship coach បាទហើយបន្តមកទៀតនៅក្នុងនោះគឺមាន business and investment អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបញ្ចូលអញ្ចឹងទៅឃើញថាល្បឿននៃភាពរីកចម្រើនរបស់គាត់កើនលឿនបាទអញ្ចឹងបានបងស្រីមួយគាត់និយាយការពីរសៀលល្ងាចមិញនៅពេលដែលយើងប្រពកម្មវិធីបញ្ចប់កម្មវិធី Mastery 2.0 Group 2អ្វីដែលគាត់រីកចម្រើនច្រើនបាទទាំងផ្លូវចិត្តទាំងតំណតំណងនៅក្នុងក្រុមគ្រួសាររបស់គាត់ពិសេសក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់ឯគាត់និយាយថាគាត់អាចបង្កើតឲ្យមាននៅប្រាក់ចំណូលស្មើនឹងពីមុនគាត់រកមួយឆ្នាំនៅក្នុងកំឡុងពេលតែ 3-4 ខែបាទហើយមានបងប្រុសដែលគាត់បានចែករំលែកងាកមិញគាត់និយាយថាក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់ប្រាក់ចំណូលគុណនឹង4បន្ទាប់ពីគាត់ចូលរួមនៅក្នុង Mastery 2.0 ហើយមានបងប្រុសមួយគាត់និយាយអំពីប្រាក់ចំណូលរបស់គាត់គុណនឹង2មានបងប្រុសមួយដែលគាត់និយាយថានៅពេលគាត់ចូល Mastery 2.0 តាប៉ិតតំណែងក្រុមគ្រួសាររបស់គាត់ស្ទើរតែដាច់ហើយបាទស្ទើរតែដាច់ចេញតាំងបន្ទាប់ពីគាត់ចូលគាត់ទទួលបាននឹងការបង្វឹកពីខ្ញុំនៅយុទ្ធសាស្ត្រក៏ដូចជាចិត្តសាស្ត្រពីខ្ញុំទៅគាត់យកតែអនុវត្តក្រុមគ្រួសារតំណងស្វាមីភរិយារបស់គាត់កូនឪពុកក្មេកម្ដាយក្មេកបាទឪពុកកាម្ដាយកើតគ្នាល្អហើយគាត់បានចែកងាកមិញ powerful មែនទេបាទហើយមានអ្នកដែលគាត់នៅក្មេកអាយុ25ឆ្នាំគាត់បង្កើតទៅជាក្រុមហ៊ុនអចលនទ្រព្យមួយតូចពេលបច្ចុប្បន្នតែអ្វីដែលសំខាន់បងប្អូនត្រូវចាំសម្ដីមួយគឺគេនិយាយថា small is the new big បាទបងប្អូនយើង Mastery 2.0 ដែលកំពុងតែទស្សនានៅពេលនេះហើយបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនាបាទ note ទុកបាទ set coding គាត់និយាយថា small is the new big បាទអាតូចវាគឺជាអាធំនៅថ្ងៃអនាគតឬក៏អាតូចគឺជាអាធំមានន័យថាម៉េចមនុស្សយើងបងបងបើសិនជាបងបងកើតមុនឆ្នាំ80ហើយបើបងបងទៅឃើញខ្ញុំនៅឆ្នាំ80ខ្ញុំជាកូនងាហើយបើសិនជាខ្ញុំឃើញបងប្អូនតែឆ្នាំកើតឆ្នាំ88ឬ90បាទបងប្អូនជាកូនងាអញ្ចឹងភាសាមួយដែលគេនិយាយថា small is the new big នៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមគ្នាម្នាក់ពីរនាក់វាជាដំណើរផ្លូវមួយដែលយើងអភិវឌ្ឍនៅក្រមការងាររបស់យើងនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនរបស់យើងឲ្យរីកចម្រើនអញ្ចឹងយើង expand បាទយើង scale up ដូចមានគ្រូបង្វឹកម្នាក់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកក៏ល្បីមែនទែនគឺ
យុទ្ធសាស្ត្ររបស់គាត់គឺ scale up scale up scale up ដែលថាធ្វើម៉េចឲ្យក្រុមហ៊ុនរបស់យើងគឺ up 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 រីកចម្រើនរហូតបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលពួកគាត់ចាប់ផ្ដើមធ្វើអ្វីមួយពីតូចទៅខ្ញុំមានសុទ្ធិធនយមបាទខ្ញុំមានសុទ្ធិធនយមមានការមើលឃើញនៅអនាគតរបស់គាត់ថាគាត់នឹងទៅណារួមជាមួយនឹងយន្តការដែលខ្ញុំកំពុងតែបង្កើតសម្រាប់ពួកគាត់ឲ្យគាត់បន្តដំណើរជីវិតនៅក្នុង mastery បន្តពីគាត់ចប់ហើយគាត់ត្រូវសហការគ្នាដើម្បីឲ្យគាត់បន្តនៅក្នុងការរីកចម្រើននៅក្នុងទម្រង់មួយដែលយើងប្រើបេះដូងដើម្បីរងរងអានបេះដូងយើងប្រើបេះដូងដើម្បីការជួយជ្រោមជ្រែងគ្នាទៅវិញទៅមកដោយសារយើងទាំងអស់គ្នាគឺជាបាទដែលខ្ញុំចាត់ទុកថាម្នាក់យើងម្នាក់ម្នាក់គឺជាកូនរបស់ព្រះទោះបីយើងកាន់សាសនាណាក៏ដោយយើងជាកូនរបស់ព្រះយើងគឺជា the agent of God បាទមិនថាយើងកាន់សាសនាណាទេបាទខ្ញុំពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ជា the agent of God សាប្រុសនៅក្តីស្រឡាញ់សាប្រុសនៅការជួយជ្រោមជ្រែងដោយប្រើបេះដូងដើម្បីជួយមនុស្សអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ចប់នៅក្នុងកម្មវិធី Mastery ខ្ញុំមកកើតទៅជាយន្តការមួយដែលអនុញ្ញាតឲ្យពួកគាត់បន្តបេសកកម្ម Mastery 2.0 ពីមួយពេលទៅពេលធ្វើឲ្យក្រុមការងាររបស់គាត់នៅតែទទួលបាននៃការជួយជ្រោមជ្រែងពិសេសនៅក្នុងក្រុមពួកគាត់ដែលខ្ញុំនឹងរៀបចំឲ្យមានលក្ខណៈជា Peer Coaching peer coaching មានន័យថាគាត់អាចដោយសារនៅពេលបច្ចុប្បន្នតាប៉ុតទៅពួកគាត់ភាគច្រើនគឺខ្លាចជា coach បាត់ទៅហើយបាទទោះបីនៅក្នុង Mastery 2.0 ខ្ញុំមិនបានដាក់ឈ្មោះកម្មវិធីថា learn how to be a coach ឬក៏ coaching strategy គឺអត់ទេតែជាក់ស្ដែងខ្ញុំបានបញ្ជ្រាបចូលបាទដោយសារអត្តកម្បាំងនៃភាពជោគជ័យរបស់បុគ្គលដោយបងប្រុសដែលគាត់ប្រាក់ចំណូលរបស់គាត់គុណនឹង2មូលហេតុដែលសារតែនៅពេលដែលគាត់ធានជាមួយខ្ញុំគឺខ្ញុំបញ្ជ្រាបចូលនៅយុទ្ធសាស្ត្រនៅក្នុងការបង្វឹកទីសាស្ត្រនៅក្នុងការបង្វឹកនៅពេលដែលគាត់យកទៅប្រើប្រាស់នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់ក៏ដូចជា industry ទាំងមូលនៅក្នុង block របស់ពួកគាត់នៅក្នុង sector របស់ពួកគាត់បាទនៅក្នុងផ្នែកនៃពួកគាត់នៅក្នុងស្រុកខ្មែររបស់យើងគេទទួលស្គាល់ថាគាត់ជា superstar អញ្ចឹងប្រាក់ចំណូលរបស់គាត់ចេញពីក្រុមហ៊ុនដែលគាត់កំពុងធ្វើការក៏កើនឡើងហើយលើពីនេះនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនដែលគាត់មានតខ្លួនរបស់គាត់ប្រាក់ចំណូលរបស់គាត់ក៏កើនឡើងបាទនៅពេលដែលខ្ញុំ challenge ឲ្យគាត់គុណ2គាត់ឡើងគុណ2គុណ3គុណ4បាទអញ្ចឹងអត្តកម្បាំងដែលបង្កប់នៅក្នុង mastery មួយដែលសំខាន់នោះគឺម្នាក់ម្នាក់ដែលខ្ញុំនិយាយថា everyone is a coach ដូចសារនៅពេលដែលចាប់ផ្ដើមយើងខ្ញុំមានយុទ្ធសាស្ត្រមួយចំនួននៅក្នុងនោះដែលធ្វើឲ្យគាត់ខ្លាចទៅជា coach ដល់មិនដឹងខ្លួនឥឡូវមានបងប្រុសមួយគាត់ខ្លះទីជា youth coach មានបងប្រុសមួយដែលគាត់នៅធ្វើការតែគាត់ចាប់ផ្ដើមបង្វឹកមានបងប្រុសមួយដែលគាត់ទើបតែចប់ពីការងាររបស់គាត់គាត់ធ្វើជា20ឆ្នាំហើយឥឡូវគាត់ចាប់ផ្ដើមបង្ហាត់បង្ហាញគាត់ចាប់ផ្ដើមបរៀនហើយគាត់មានអតិជនច្រើនដែលថាគាត់មានសមត្ថភាពតែអ្វីដែលសំខាន់គឺយុទ្ធសាស្ត្រនិងចិត្តសាស្ត្រដើម្បីខ្លាយខ្លួនជាគ្រូបង្វឹកអញ្ចឹងទោះបីកម្មវិធីរបស់ខ្ញុំមិនបង្ហាញថាបំរៀនមនុស្សឲ្យចេះខូចតែនៅក្នុងនោះគឺខ្ញុំបង្កប់ចូលដោយសារយុទ្ធសាស្ត្រនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នដើម្បីយើងឈរជើងបាននៅក្នុងទីផ្សារបានយូរគឺយើង give something unexpected យើងត្រូវផ្ដល់អ្វីមួយដែលអតិជនរបស់យើងបាទអ្នកទទួលសេវាកម្មពីក្រុមហ៊ុនរបស់យើងគាត់មិនបានរំពឹងទុកតែនៅពេលដែលគាត់ចូលមកគាត់ទទួលបានគាត់ surprise ដោយពេលថ្មីៗនេះនៅពេលដែលពួកបងបងនៅក្នុងក្រុមទី1ទី2ទី3គាត់ទទួលបានពី Trusted Expert Master Class អ្នកខ្លះគាត់ powerful មែនទែនអ្នកខ្លះនៅពេលដែលគាត់ដូចបងប្រុសមួយគាត់ចូល Trusted Expert Master Class គាត់យកទៅអនុវត្តក្នុងរយៈពេលមួយសប្តាហ៍គាត់លក់ម៉ូតូបាន100គ្រឿងបាទអញ្ចឹងបន្តមកទៀតខ្ញុំថែមកម្មវិធីមួយទៀតគឺ Mission to Mastery បាទ time ឲ្យគាត់ទៀតអញ្ចឹងគាត់អត់ expect បាទ unexpected វាជា advanced program ដែលនៅខាងក្រៅគាត់ត្រូវចំណាយលុយច្រើនដើម្បីចូលរៀនបាទហើយគាត់ទទួលបានពីការ support ពីការជួយជ្រោមជ័យពីខ្ញុំអ្វីដែលធ្វើអ្វីដែលជោគជ័យខ្ញុំអត់យកសំណួរលោករូបរឿនសូមអធិស្ឋានស្រ័យ
Bà ở con trang bà chị ná bà sốc bài nè nơi Corea cập bố bà nè bà nhá next I will achieve my 10 years goal in 6 months mà nhóm nâng xung lại câu đại nghiệp về đọc cho nam bọc nhóm nâng trong nó về mỗi khai bà bà bị sao nhóm bà nhóm lọc phở ban bà tập bật nhóm phở ban tràn chiến nâng SK không ai bà hello master bà ở con trai à tập vật SK không ai còn bài chạy lo mệnh tên mà bài chạy lo mệnh tên còn được không master two bài ở group three đây có từ tại club đi là bán hay còn gì ta rule tại chân riêng trong process group sọc bài giang dồn lôi đặt ao tình đề kia công tình đề kia dạng dạng rule à nhưng mà có tham sân gì ba là thể chun rule chẳng bị môn ở bị môn máu đang sợ bài chật phần này là lời gọi bạn à chương ông con chân sắp ca tam đa tu sna nơi sai vị ô nít ở vậy đặc dụng cho bài chạy và tập bất tức nhau mình ban priên tốc mình ban thì xê nơi ở à, tình đây khlâm sai tế ở vậy đặc dụng dây cứ phóng chênh bì tập chất đài nhóm tập tụ ban trên pi ngày mình pi ngày mình chúng mình được bỏ ôn nhưng trong mastery thu pan nhau mặc nhung lục phơ nhung bị đi nhóm tập tụ ban ở rong bị say muối và lại xa tại bộ quạt bằng hai nơi passion bất bộc quạt và là hôm đó nè đại quạt châu đúng quạt quạt bè làm tha quạt quạt con này sẽ đáp lư ở vây để chi ការបញ្ញាចិត្តរបស់ពួកគាត់បាទអ្នកខ្លះគឺគាត់ស្រក់ទឹកភ្នែកគ្រាន់តែគាត់និយាយបាទអ្នកខ្លះស្រក់ទឹកភ្នែកក្នុងបន្ទប់ហ្នឹងហើយខ្ញុំដូចគ្នាដែរខ្ញុំរំភើបខ្ញុំរីករាយខ្ញុំរំជើបជួលបាទអបអរសាទរជាមួយនឹងការបញ្ញាចិត្តរបស់គាត់ដែលសារនេះមិញយើងបានបញ្ចូលនូវយុទ្ធសាស្ត្រមួយពិសេសសម្រាប់ពួកគាត់បាទ powerful មែនតើបាទក្រុមទី2គឺគាត់ហើយថ្ងៃនេះគាត់ស្រក់ភ្នែកគាត់ចូលរួមខ្លាំងមែនតើធ្វើឲ្យខ្ញុំមានជំនឿជឿជាក់ថា they are somebody not nobody they are somebody បាទពួកគាត់គឺជាមនុស្សណាម្នាក់ដែលសង្គមទទួលស្គាល់ដែលគាត់នឹងធ្វើឲ្យសង្គមមានការផ្លាស់ប្ដូរតាមរយៈការចូលរួមចំណែកនៅក្នុងវិស័យអាជីវកម្មការចូលរួមចំណែកនៅក្នុងការបង្កើតការងារការចូលរួមចំណែកនៅក្នុងការផ្ដល់នៅផលិតផលសេវាកម្មប្រកបដោយគុណភាពនិងមានទំនួលខុសត្រូវទៅដល់សង្គមរបស់យើងបាទនោះហើយគឺជាអ្វីមួយដែលខ្ញុំ feel តាមរយៈការប្រើប្រាស់បេះដូង feel បាទដឹងឮនៅអនាគតរបស់គាត់មើលឃើញថាគាត់ពួកគាត់គឺ somebody not nobody ពួកគាត់ somebody អញ្ចឹងនៅទីនេះអ្វីដែលខ្ញុំជម្រាបជូនគឺជាការដែលខ្ញុំទទួលបានចេញពីពួកគាត់ដែលជាការចូលរួមដ៏អស្ចារ្យដែលខ្ញុំបណ្ដាលឃើញតាំងពីខ្ញុំរៀបចំកម្មវិធីពេលខ្លះសូម្បីតែខ្ញុំទៅរៀននៅស្រុកក្រៅបាទរៀននៅស្រុកក្រៅអញ្ចឹងបានពាក្យយារបស់ខ្ញុំគាត់ថាអេយើងទៅរៀនកម្មវិធីនៅស្រុកក្រៅច្រើនប៉ុន្តែបណ្ដាលឃើញអ្នកណាដែលគាត់ commit អ្នកណាដែលគាត់មានឆន្ទៈអ្នកណាដែលគាត់រីកចម្រើនលឿនដូចបងប្អូនយើងនៅក្នុង mastery ទេបាទសូម្បីតែកម្មវិធីខ្លះនៅស្រុកក្រៅមានអាយុវែងមានអាយុច្រើនហើយក៏ដោយមានគ្រូបកកែបកកែតាប៉ិតអត់ខុសគ្នាទេបាទបើសិនជាបងប្អូនយើងបាទជិះយន្តហោះទៅរៀននៅស្រុកក្រៅជាមួយនឹងគ្រូល្បីល្បីរៀងរាល់សប្តាហ៍មកសប្តាហ៍ម្ដងមកសប្តាហ៍ម្ដងឬក៏បងលុយឲ្យគាត់ខលម្ដង2000ដុល្លារ5000ដុល្លារជាមួយនឹងអ្នកល្បីល្បីឬក៏អ្នកខ្លះនិយាយជាមួយគាត់មួយម៉ោងអស់500មួយម៉ោងអស់2000 1000បាទខ្ញុំជឿថានេះចម្រើនអាចលឿនជាងជួបខ្ញុំទៀតតែអ្វីដែលសំខាន់គឺបាទអ្នកជោគជ័យនៅស្រុកក្រៅមួយចំនួនគឺគាត់មិនបានធ្វើកម្មវិធីបែបហ្នឹងទេគាត់ធ្វើកម្មវិធី2ថ្ងៃ3ថ្ងៃគាត់ឆាច3 4000បាទកម្មវិធីខ្លះទៅដល់ជិត10000ហើយខ្ញុំធ្លាប់មានបោកសោតចូលបាទ3 4ថ្ងៃជិតមួយសប្តាហ៍គាត់ឆាច់ជិត10000តែស្អាបើសិនជាគាត់ធ្វើដូចខ្ញុំរយៈពេលរៀងរាល់សប្តាហ៍គាត់មានអារម្មណ៍ថាវាជាបន្ទុករបស់គាត់ចឹងគាត់អត់ធ្វើទេ
Tại sao lại nhóm nhóm mình làm tha viết cái chiếc bê cả cam được nhóm bạn đặt tiền bọt nơi về đi chứ viết cái chiếc bê cả cam để chịu vất vả nhóm nhóm chọn khai để chiếc spiritual multi-millionaire để có spiritual billionaire mình đây tham ấy tụi bay nhóm mình miền lui là hỗ trợ rồi liền pon liền tại vậy là sự khăn nhóm chui ban mà nữ rob pon rob mơ nè đại prạ chấm nô bọc quạt sờ rob châu kia châu ra rồi liền bạn nói cứ chỉ ở tận đây đi biết là spiritual millionaire, spiritual multi-millionaire. Rồi còn đối cừu đó các nhóm, đại quát khuôn ai quát lọ bảo bán trong một trăm, mà bọn liên được không chừng nào trong hôn bác quát, rồi để về bác cho bọn quát chui, và sân bác quát, chỉ trả hơn nữa tu theo cả lâu, hay trong bàn điên cho mọi quát, và sân bác quát phải trả hơn, chụp chơi, và nạc là rõ bán rồi liên trong một trăm, nạc là chỗ bọn liên, chắc sự rạp quát này thà khuôn quát cứ chia spiritual billionaire quát chia spiritual billionaire krom hôn bỏ quát mình bèn bà chân ôl tò khlô tích cứ krom hôn bỏ quát quát thọ bà bàn đọt bì liên tò bỏ tích quát lẻ băng cách ca để quát phơi được nó krom hôn tục ai nhận được tây chui đập nó cực krom rồi xa quát miền nừ đây giờ lại mỗi quát miền nừ cô bổng nong chỉ vượt mỗi cứ chui mà nước tam nhạc ca bằng hai tam nhạc ca bằng riêng quát có đa vùng riêng hay là bây giờ bác sĩ bác còn lùi bàn chân rồi chúng nó bàn chân chùi nó bàn chân chân còn chặt tốt luôn ai cứ chia spiritual billionaire và nó hay cứ chia vay mua đài đài khi nhóm có phong thật phử và nhóm có phong thật phơi được nha tại sao nhóm mơ khơi nhà bác sân chỉ nhóm tên phần lâu được không vì sai mua chúng luôn và phơi tầm mật tích nhóm miền này nhóm miền chân chân đi và nhóm miền chân chân đi chân nếu về đài nhưng chưa hề bị sai nào một đối với Robert Kiyosaki còn dây prap krom quạt tăng pi sầm mai môn nó về để quạt chạm vào đàm phơ krom phần rich dad còn dây thả bảo sân thì quạt cất để đường lối quạt ở mà phơ bị sai off road thì quạt từ lụa lan này với lụa lan trên đây và lụa lan ban lôi tràn chân mua là để quạt mà chưa hề phơ chi educator chỉ nẹp ron là cái hào rôm rồi sao để quạt trong chui xuống cùng quát trong chui một nước nơi tu theo sự cao lốt đã miền ở phục đôi chiều phục là quát cửa phục nhà cỏ đã con prang riên prang riên prang riên prang riên prang riên prang riên cái đường prang riên bà miền biển chia ra tiết đã khi ông mình thì giấy để sao thì giấy tới thì ai miền ca thoát cho lòng và chợt khi ông thưa ca mình thì giấy mà chụp to khi mình thì giấy khi ông ai miền ca này nó ca phải vô lại vô nơi câu nói bọn Robert của anh mình được kiện trang đáp phía xa quát hay mình cả phòng cho lắm hay ăn vọt không mà đôi bộ pro mùi là người mình còn để thằng có tờ riêng như mùi đẹp xế còn hạt think fast act fast tôi mà tiết quát fail fast này quát fail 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 tôi bị quát mà chụp là dưỡng và dưỡng đôi kia ở đây là dùng khăn cứ dưỡng think accurately chứ kết cho bạn nó rồi hay dùng việc hiện hành để thấy cả ta đang xem ai cũng sắp dùng việc chọn phản ca mê dùng việc chọn phản ca dùng xa dùng việc chọn phản ca dùng cảm phép dùng ăn vào tất vì ở sở khẩu tại đại khác think act fail think act fail và chân dùng phơi lại nạn mùi miền thiệp và đây trong đó cứ chặt sang dùng được sao cho những bạn lực dựng sạc lại đại master bọc nhóm quạt tay thì vậy thà quạt nâng vùng riêng nhóm ai khai thì chia nẹ miền bất cập mình mà nẹ miền lươn này và chẳng những từ sầm đôi dương sang sang tè chẳng dương mình ai chạm cưng mình toàn rừng phong hay dương sang sang buồn đỏm phải tròn vì ai miền bằng hà và cưng là bọn mình nâng dương rộp mình cho tăng vì spirit là bọn dương smart ở đây bọn dương tâm lo bọn dương vì nơi của bọn dương cả sắc xa liên xô của bọn dương bọt vì sao của bọn dương cả tâm đẹp tâm nô của bọn dương và bê sạc cảm chí vật của bọn dương côn đồng lại chí vật của bọn dương mish tu sân hạ sai chí vật của bọn dương và chả ra được không chẳng đợi bê đại dương miên vì chú dương và chú dương là tụi bạn đã phê rì kìm ra được đà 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 smay thank you so much master for your best sharing I believe I can change myself from no one to be someone in the next 6 months. Bạn bây giờ lại tới hai tạm bất
bọn bọn dương được đông master kia sao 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 đây plat pal bọn rasmai chẳng you are somebody và you are somebody from the first day you decided to be a part of mastery you are somebody chẳng được bây giờ lời đi kia chập ra tụi school sao đây rasmai hay chưa tệ là mình you thế dương đừng tụi bạn nữ ca chui chôm trên control pi bọn bọn dương đã chia phần chia phần đọc khmer xâm rạp achieve cam rồi bỏ rẻ xâm mây hãy biết don't forget và trusted expert master class và assignment and what practice assignment bỏ trusted expert master class cứ every day đối với việc nhập công nghệ phơi đập bên cứ chia assignment rồi bỏ trusted expert master class your whole life và chân pin mà chỉ vật cứ dương thay tay and a one assignment របស់ trusted expert master class មិនមែន រៀន 2 សប្តាហ៍ ចប់ ធ្វើ assignment ចប់ គឺ ចប់ ហើយ គឺ អស់ ទេ បាទ ដែល យុទ្ធ សាស្ត្រ trusted expert master class មាន ច្រើន បាទ នៅ ក្នុង ចំណោម នោះ គឺ trusted expert master class សម្រាប់ បងប្អូន យើង ដែល មិន មាន ធនធាន ច្រើន first trusted expert master class strategy make you famous and then Trusted Expert Master Class make you rich. Và anh chân xin ra bóng ôn phía trang nhưng chưa thà nơi phê đại ăn vọt tới make you famous. Và hãy xin ra bóng ôn phía trang đại có từ tụ ba nơi phía chụp chi hơi nâng Trusted Expert Master Class nâng chui bóng ôn nào become richer, more successful. Và nè khá, đôi bóng pro vui ba chỉ quát chôn quạt chỗ quạt chủ niên leadership quạt chỉ cứu bổng vật thằng này phép chỉ là đặng nón để quạt phó chỗ được không cống có thác quạt nặng lang với những chạy mới quạt thác quạt nặng lang là cảm thấy bỏ tôi được tôi ai đang mau bỏ là mau cũng buồn bản chân ở vậy để quạt cái bóng tất phơi lúc cứ quạt cái bóng tại ăn ở vót nơi chưa được sang đại diện miền để không trusted expert master class này chân kiểu chưa là bọn ôn dương được phê đây mà to này không ca nó vót nữ giúp được xa đại dương ban sắc xa chỉ mỗi kia vì thế lùm hạt mà lùm hạt đại dương đã chun bọn bọn từ nô tục và your whole life đại dương ta như thế my whole fucking life và dương ta ăn vót là hốt và dương ta ăn vót là hốt được phê được trong châu riêng chúng mùi nâng cừu thông rồi nhau cứ nhau ăn vô tăng vì trang vì bọn đọc bay mà là hồn được về trang vì bọn đọc mùi cứ nhau cầm rồi tràn được tràn xa và to vì nhau ăn vô nâng không nông phê đọc lấy nhưng chắc ra mình cả từ tù sẽ có nâng không giả công này nẹ phở chiều cam hay bọn bọn như vậy tràn nâng không để chiến trả công chia hay là hộp đó nhưng mà nó cả nâng không cả chú chôm chơi bọn bọn như nâng thêm xin nâng phù mía và thuộc miền nơi Việt Nam, nơi Singapore và nơi Africa Bowl, South Africa và chẳng quay được trong ban an toàn được không dựa sát ở miền được không Trusted Expert Master Class đã chỉ chấm nai mùi nơi Master Thu Hoa Nhô cứ dương trai bẩn to được không ca an toàn bên mùi chủ vật và we increase the influence we increase the nơi reputation của bọn dương và nơi ở địa bồn nơi kết thúc dụng kê chung mô kết thúc niềm của bọn dương tìm bọn dương tích non và dù thế rìm bàn đôi kết thúc niềm để quạt bồn tập bố quạt phương tích non thông chẳng kết thúc niềm cái đây là ô bơ là ô bọn dương thường tích non áo tự dương áp mốt bây chân nam, pram chân nam, đọc chân nam we are somebody đôi bọn pro piru đại là nghệ mà nhí quạt bàn nì dây nơi live blueprint đại chiếc câu cũng rất sống khăn là bọn Dr. Luther King chứ này phía đại quạt dây ông vì live blueprint cứ chiếc process mua đại dương trâu thơ bằng to bên mùi chì vật dương chen from nobody to somebody và chân tôi biết nhóm ở con trang tập ca tam đoàn tu sơn na sắc sa chúng mua được nhóm tôi bởi nhóm mình bàn priêng túc tổng tài nơi về để nhóm bàn chạy đồng lệ nhóm chưa chạy thả bò con dư chấp bàn
nơi phía xa mai như cả ba chạy bọn nhau người sao trong chú chân gì phía xa xa mai xa mai là vậy bọn phụ ôn dương mình phía nghi xu được nó ca sạp được nó ca sạp xa được nó ca dự tả ăn vọt vì bọn phụ ôn dương mà stay to point có ta như thế vì thi xa mai phơ ao y bạ chùm nô còn pi còn bay đá nữa ở đấy chưa đứng thọ mà đá nhưng ở ai vô lưu bởi rít cho em một prai được nó mắc đi và này exponential cosine nhưng ở ai vô một prai và này cứ dừng prai bộ đọa con chay và love passion strength priming meditation và exercising và strategy samay đài dùng coi phía coi kịch nếu về được trong thời điểm như một crew nó sọc cái hay dùng dùng mà ăn award dùng cho brand modify là ta thua ấy mui đài nhưng thơ tới miền lệ đã xa mạnh để xa role model bọc nhóm mũi nếu không chỉ mang role bọc, model bọc nhóm hero bọc nhóm cứ Steve Jobs chẳng Steve Jobs phiếp khai bọc cốt cứ cốt chắp vô chùm này na mùi ủ thọ đôi chuyện nếu không iPhone miên cần nồng và cứ tạm dạy cả pra nơi technology mỗi cứ thọ rụt chẳng có miên cần nón có miên cần nông có miên Sony Walkman ở lấy Sony Walkman lấy miên tiên thái cứ anh ấy cứ Sony Walkman nơi không nâng miền rồi nhập về ba chỗ ăn nhập về đây nhóm sign up cho iTunes nhé nhóm cho bắt ấy các bạn nữa là bị phục lô ao để kiếm cho tất cả iTunes dựng bằng smart chip kiếm phần trăm khai những tới mặt trong của xa bọc nhóm những ai đặt bàn room này những trả khảo nghiệp là chẳng nhập về đây đây dựng chập bàn chúng nói vậy muốn dựng giờ mà thôi mình phép xa mánh đồng bây giờ mình luôn chả ơn miền học ca này lòng ca pra mà ăn vọt là mấy tù ban là tập thọ chỉ tù giáng chỉ sẽ khai phép bọn phụ ông dương được nông mastery phụ phòng nhỏ bọn dương có đẹp khác có sọ có lô buôn pram có lô miền nét sọ có lô lô đó một phây có lô bà chân prạ chân nô ca là con nông pi con nông bay con nông buôn hay miền bọn xoay để còn dây thà prạ chân nô bọn con phì môn có rò mà chân năm và tỏ phì con châu mastery phụ phòng nhỏ có chỗ rồi đã bay buôn khai pra nâng chụp sma nâng chụp nô hôn bọc hốt bì môn một chân chẳng phải powerful mình tên ở ngoài đây dùng cứ đời xa tái dưỡng ban bòm lai nơi phiếp xăm nhắm ở khai máu chia lạc đạc xăm mạnh đài mà nô cực rút ai cho ta ăn hốt bác bỏ sân chỉ dưỡng mục một át một nơi khăn ông ca phơ xa cao phiếp bật tích bằng tui bì mặt ngay tên mặt ngay tích bật tay phơ ở miền lạc nạn chia vào trăm và chân dương phơ tay cổng hồn bỏ dương đi chùm rán cổng ca nghe bỏ dương nâng lụt lo ấy bạ chùm ngồi bỏ dương nâng càng làng và con chân sạp ca tam đàn tốt sản nạc xài với tổ lục nhóm được về đi hay nhóm được chất lại bỏ phổ ôn dương xong chùi xe nạc xài với tổ ní để bỏ phổ ôn dương xây tiết miền ọc ca được cổng ca sắc xa liên sốt nâng về đẹp xài với tổ ní trở bàn áp lộ chốt Facebook đã xoay phần một và hãy xem bóng phổ ôn dương đài bằng toàn bàn like page nhóm và bóng phổ ôn ai like page nhóm để xa phần nhóm lần bằng to để không cả phơ xài video chỉ bằng to bằng tốt lại xa khi nhóm bàn phơ bì phía rùi bọc hào nơi 100 ways to motivate yourself chân nơi đọc bằng bầy phía tiết đã khi nhóm lần phơ chân là bầy bóng phổ ôn sắc xa liên sốt bàn đòi bằng trăm bạch ở lùi ở các còn để video về liên bọc nhóm tại đọc một phần tí và nơi không cảm thì 100 ways to motivate yourself cực nhóm phơ tại mà đó nhóm phơ pram dân sản chẳng pra phê dàng dư thầm một phần tí từ sạp sở một tí chẳng bọn phôn sẽ đọc nơi phê để phơ ca sẽ đọc nơi phê để bảo lan và bảo lan công tố sản á bảo channel nhóm cháu rồi hơi sẽ đọc bàn tại cùng bạc lại đấy đặt lại cả một phần miền bắc ha cùng đồ được nhóm và chân bóng ôn ai like page nhóm bóng ôn ai và sân chim mơ nơi YouTube và sự complete subscribe cho channel bọc nhóm và sân chim mơ nơi Vimeo và ai connect cho mùi nâng account bọc nhóm chân khi nhóm nâng bằng to này không ca chai điểm lấy hay là thay nạc cốt khi nhóm nâng bằng to này không ca chơi bọn ôn dương đại quát chỉ phật thế cha này không bị sai chịu cam đầm bay mà chạy đầm đầy tịnh đo tịnh đo tịnh đo đầm bay chỉ ca chuông trong này từ đó cả bàn chạy đó bọn ôn dương đại
bọn ôn khác mình miền học cả trong ca sắp xa cho mùi nhóm tại xa bọn ôn ở chung ai rứ có bê khác tại xa tại cả ta là mùi nước vừa ai bọn ôn miền học cả ai xem ra bọn ôn dương đại nơi có rây khám bốn và rứ có nơi tết xem xe đại miền bồng rong trong ca tụi bạn ca bọn vật bị nhóm và nhóm miền cảm thì mỗi lạc là chỉ cồng cứ success 2.0 đại nhóm phơi riêng rồi thay bốt vì màu bồng buôn từ màu đọc mùi dục và chắc bọn ôn dương ai comment rồi có tệ tôi một công ca ngày bọc nhóm để xa nhưng bắt đầu là cả bọn vật đi rõ sắp ở đây nè đã cho được nông cam thi đi có mình phiêu đi dùm ra này để xa có tập tụ bàn cả bọn vật để xa ở đây dùm khăn cứ nhóm lẽ bọn phiêu lên cho một công ca ngày bọc nhóm cho một công khôi bọc nhóm đi rõ sắp ở đây đã chiếc ca bạch nhà chất mùi đọc thông và đã bị bạc nông ca thớ cứ dương phơ vì mặc về tưởng về dương miên chăm tẹt mùi chú bác lo đầm bầy chui support chui quan tro phụ quan chân nhưng chưa tha miên nẹt đặc kế bọc cai chương nhóm nẹt đặc clang chương nhóm tràn tại vậy được sự khăn cứ time capacity là bọc cọt nâng commitment bọc cọt cọt miên pace cả cam nâng nông à chịu cam bọc cọt xe cọt miên pace cả cam nâng nông cách cả bọc cọt xe chân cọt cọt mình miên pace được cọt đầm bầy mà thưa đôi ở vậy được nhưng một phần thưa sự bảo nhóm đời sáng đi kia chiếc cả cam chú vật bọc nhóm chân nhóm trời thật phớ và nhóm trời thật phớ đầm bầy ở nhóm sản phẩm bàn được cả cam chú vật bọc nhóm là khả nạc đặc nhóm miên krom hôn là khả nạc chiếc ca chô rùm vì bầy krom hôn tiết đà chế phục phục chùm nô mùi chùm nôn chân ở vầy được nhóm đau mission chẳng buông chậm nay từ đó cả tạm phi vọt sự mặt phiền và bom ôn như là không tốt chất là phải nhóm đó cứ chìm nơi chưa chạy hiệp tục chất đại bom ôn ai thì tôi ban việc nhau và ở con trang sản phẩm ca tam đa lộ đó bên đi và chun po đó lúc sẽ bom ôn như chúng ta sẽ đây sọc sẽ đây chìm ra và kênh dùng bằng lỗ và mình tận đạt lo cho một công cụ xa và to là không cao sắc xa đến sâu và the purpose of your life is to grow and to contribute và to learn to grow and to give ở con trai và live your life as a mastery.